marafani barafa kilona walunga siga fogora Assalamu alaikum taala wa barakatuh. Nani nena tali dola ndiana moli ali ala menye tali meye jani nyenda bila na tali ro folo nye ndiana moli befola na mi fefe na Facebook kan nyal befola meni yela sinima ndo nyalu befola na folo ko nyuma isela lubema biso madai na fana ye natali ne nkamenu lo nyulu nyafo ali ala menye e kalonka sinima ndoke sinima otole ko badali nali nsina musoli ndembola mbulu faminka la susu kolondo nka soro nyami parce que na idele nka soro nyami ngiwole nyafo la diete folo jani nyanda bla nale katali wala nyana ama bon gerero na nsoro na wole tere antumbawli andan si wurafe adito tali lalanye donc mfana ka ale tali talondro nka ke sinimandi kalabo ala ka ke adiara ama fenen nabi donc ni wole nya folali na fanenya fora koroya tani filale molo na fanenya foboro tani filale molo kele mbara koroya tani filale molo ntalili kawala so mansake mendima mansake men atoroni na menni ne duyara amade soro ala madindanga abka musol fudu musofila tarabulo me musolu bra koroya doni wulu tasede soro wulle menni kamen alka fo mansake nye konfa mansa koni ya fe ka den soro fiye jom musole fudu jomuso men ala ka ke jomuso do tere amusol bulu lukon aka jomuso uta aka musolu madia ko jomuso nyesi ako ma musolu koko ka jomuso saluma akoko kondele ka jomuso inta koka adaluma akoko no ko fiye jomuso nyinsanda aka nisifo musolu ka nisifo aka nisifo dalma akaba kasa daluma kasane dalma ka wodi daluma anotoni wolero me mansake kelebra don shu berela aka jomuso nyifudu ala ka ke jomuso yita jomuso men harigera ninka kono tafe awa alwara kele bolondulero kelebra masudunya balala aka kelela si sodola ana kelela sinin soula awara ka alwara kelero kele dirala mais amenda kele bulon royo jomuso yelu kono mais jomuso yinsi na musolu kala goya nyali subeta kalaka mais kaira molula kwiba do yororo ile adamade idise na soro na idise fa soro musokoro dole musokoro nye magoya na lbola alkoko suba le musokoro indi musokoro iso la bandila jomuso me fana ka jike aladi ka jike musokoro ba mendi jomuso abatibili bake afana dikini ndo sunya ka batara jonya la do di jomuso ma foi batibi afana do ta ko di musokoro ba ma donc ala ka dia musokoro ba yi muso na kono tani asina musolu ka adunge la ka dunfe la ma fosfo dengi ndi soronda ala ka kya ka din ke soro me jani mansake e wa kelero mansake ko kumba den soro konye den tola le ko badali ko den ba soro ko ma ka usaran kanani ko na kera ke di ka tola badali na kera musuli ka tola badali mansake wara kelero mansake wara ka wa karo segi nyonke kelero den soro na mansake ko kela bilara ka fo mansake ki muso mento e ko maninyamfin ka bra den soro ko denke kol bratola ifala badali odiara mansake dontola kele banin kele bradia mansake la sewani donto ala jamana kono
akakela bila seni sokoma akala sofa bila ko wa iye wa fo mani nyamfi kwa ye badali dibula ina nabe sokoka me muso olka muneke muso la sinaya la gbeleyama oluka silam na muso na de men soro ne kana fai ko man sakeko kwa kana den tere ande kwa le den ta ko ka bla ko lo kara susu ko le keto alla man saya sarakade ko kele braga muso bara ko ro fili sina muso ngene den da muso la ka muso ta ka be ka dengena babulo ko abla ko lo ka susu kera bi ngene muso kasira ka kasiki bori ka gima ben na ye muso korbati awara anya fo muso korba ko como ilondo kolonisi na londo min lode la ko ka wa ku sabari ko wala ku iden barada social bolo comme ko alwata la fil la me ko alwata ke la gile ro gi egadi ofana ko komba ko na la sondama ku sabari muso bara ko ro fil muso bara na sibo na ikatla ja muso korba briye le man kono di bibidi kana denta wada la boni ka dimbo afurundo muso koroba inka de musula me lukono mo sito kalama dembati to kalama are asina muso mo flower to kalama wara din namara masake ka kela bilani kala jonke babila ko sini mori wa ye wa fo mani yanfi kwa ye na ndendi ko ayina na beso ona tola nani akoko sanite mani yanfi konya na badalita mansadem badali woditi mani yanfi konya na badalita mansadem badali mushokisi kwa sankundo mansadem badali asankundo mansadem badali oji ko se woko o wara fo masake ko wala kwile kwiteke la fendi konde tenkan nabo musoma kwa ye masoso ko akamogera kila ko wa ku ye wa badali tafiena kanado ofana nani ofana kana kuma kele menfo saniti mani yanfi konya na badali ta mansade mbadali woditi mani yanfi konya na badali ta mansade mbadali musoma kaloro ponni asankundo mansade sankundo mansade mbadali awara fo masake monera masake monera kalbara masoso ala gele ba ko ma ko fa mansa ko nyentu nyaage fi ko badali ko amusol wotuma muso fla wulu bara wiya fo ka fo ko mani yam fimbara de bila ko ndo ko kasu masake ka so la ki bori kana ala murf abra la muruba bo abolo sine agere na la sine muruba mina na abula itam la wala firifiri la ko na to mani yam fin kunte biya anani ana rater mani yam fin sinidala aki gban so kan ka gi kwa mani yam fin kunte lala katra sobra la nyon kan te jama de brana muso korol bora bori la na la muso ya kan ten korota ku demba dalilite koko no konfa sa konya fi koko mi la lu kono ko mani yam fin makede ku muso fla melonte ko nyile ki denta ko le abla la kolondo ko me konya fi ko de muso ina la kolo na la mafa anala mu balon ko le na kela ide na tankana konde ka denyi na tanka wolima donc man sakeka afoko ha kande dembila kolondo ka susu kono ko nyemunke alol mo fla yebutu kapane ki mani yam finta ana de ka wala si ala man sa sifendo ko mo fla ma la sibi ka waldi waro ali wal be kuntala olin telefoni fele ada na yili toluma lola lu ole ali sawelete ko barika